Афымца алашара аамҭа-аамҭала еихшаны идырцәо иалагеижьҭеи Аҟәа ақалақьи араиони руааԥсыра аӡырыжәтә азы ауадаҩрақәа рызцәырҵит, аха излауа ала, аиԥҟьарақәа раԥыхразы Амшын Еиқәа афымцамчи аӡы канали рҽеимаданы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Анасос зырҵәо амоторқәа зегьы афымца иадҳәаланы иҟоуп. Ианыҟам аус ҳзуӡом. Отключениақәа иҟарҵақәаз, ҳаргьы хәҷык аџьабаа ҳнарбеит, ажәлар аӡы рыҭара, уа аграфикқәа, дара аграфик иҳарҭози ҳара ҳусушьеи еиқәшәаӡомызт хәыҷык. Нас ҳаицәажәан егьи, нас даҽа график уажә иҟарҵеит. Уажә иҟарҵаз аграфик, нас, усҟарагьы иаҳгәаԥхаӡом, аха макьана, нас, аус адура ҳаицәажәеит, иадура ҟалап, нас иаҳа иҵегьы хәҷык еиӷьхоит аԥсҭазаара. Еиҳарак ауадаҩрақәа зызцәырҵуа аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра роуп, урҭ алашара рымазаргьы аӡы аҽҽаҳәа ирызхалаӡом, иҟазаргьы еиргьҳәа, мамзаргьы зынӡа ирымаӡам. Уи зыхҟьо афымца алашара ахьынӡаҟоу аӡеизакырҭақәа рҿы аӡы аизара иахьахьымӡо ауп ҳәа азгәеиҭоит аӡыканал анџьныр хада. Алашара ҳауит асааҭ аҳа 7 рзы иаҳмоуеи, абар 7 рзы ҩ-сааҭк игылан. Ари аӡы атрубақәа иртәаз адрес зегьы иҭкәкәаны ицеит, аӡы ҭаӡам. Уа абарҭ аскважинақәа, ҳара абарҭ аҷыцқәа роуп иҳамоу зегьы, ара Гәымсҭа аӡы напрямую ҳара аус адуҳалаӡом. Ҳара абарҭ аҷыцқәа рҟны иҭыганы, арезервуар иҭаҭәаны, нас перекачка ҟаҳҵоит. Убри азын ҳа 7 рзы иҳаузар, абри, нас, напорно-разводящие иқәтәоу, урҭ иаҳа ирылсны ироуеит, потому что, нас, ани ироуеит анасос иаразнак. Амни арезервуар аҟынтә ироуа разводящая сеть аҟны иҟоу, 3 асааҭ аҭахуп, амни инҵәада аус анадурлак, аамышьҭахь дара рҟны инеиаанӡа 3 асааҭ аҭахуп. Иара 6 сааҭк роуп иахьҳарҭо, нас аиҭа аиарцәара ауп. 3 сааҭк рыла ихырзымхо ыҟоуп, аетаж аҳаракқәа рҟны инхамло ыҟоуп, ианазымхо адавление. Гәымсҭантә иаауа аӡы зегьы еиԥшу асистемала ироуӡом, иҟоуп уи иахьацхраалатәу. Гәымсҭа насосные головнойқәа ҳамоуп. Убрантә аӡы арезервуарқәа хахь иқәгылоуп, 85, 85 метра арезервуарқәа ауп. Убрахь аӡы ҭалароуп. Аха иҟоуп араионқәа, даҽа насоскла подкачка ҟаҵаны ихагалатәуп, арезервуар ахьымнеиуа, ари аӡы анапорный ахьымнеиуа. Урҭ рграфик ҳара ҳҟны асааҭ 1 азы идырцәоит, дара рҟны инеиаанӡа ҳара ҳтәы дырцәон. Нас абри хәҷык абас еиԥшхаратәы иҟаҳҵап ҳрыҳәеит, администрациа ҳрыҳәеит, администрациа нас Черноморэнерго аиҳабыра ирыҳәоит, нас акралҵозар ҳбоит. Ауааԥсыра ишырцәуадаҩугьы ачҳара аадырԥшлар акәхеит, аха зегьы еицаҳзеиԥшу ҭагылазаашьоуп ҳәа азгәеиҭоит Мираб Анқәаб. Черноморэнерго ҳареи, конечно, аус еицаҳуеит, ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит, ирылшо аҟны ацхыраара ҟарҵоит. Ҳазегьы абра агород аҟны ҳанхоит, ҳара ҳаума, шәара шәоума, ҳазегьы убри ауп, ҳаԥсҭазаашьа акоуп. Ҳаргьы нас даҽа планетак аҟынтә ҳааны ара ус ҳауӡом. Аҩны, нас, аҩны, ҳаргьы аҩны убра аведроума, кастриулиоума, бакоума, зегьы иаҳбо зегьы рҭәны иҳамоуп. Абра аус зуагьы, ажәларгьы, агәылацәагьы, издыруа аҭынхацәагьы ҳамоуп. Урҭгьы убасоуп изҿу. Аӡыканал анџьныр хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, хымш раԥхьа аӡы иацыз ауадаҩрақәа еиҳа имаҷхо иааиуеит. Уи зыбзоурахаз актәи амш азы афымца лашараз иалагалаз аграфик ахьырыԥсахыз ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.